Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! UATV efirinde sizni Ukraina ve dünya haberlerinen tanış etemiz. Donbassnıñ işğal etilgen territoriyalarına barıştırıcı missiyanıñ kirsetilmesi zarurdır. Çünki barışıqnıñ tiklenmesi aqqındaki muzakerelerde ilerilev yoq. Bunıñ aqqında prezident Petro Poroşenko Almaniya kantsleri Angela Merkel ile körüşüvden soñ bildirdi. Olar Ukraina şarqındaki vaziyetni muzakere etti. Poroşenko qayd etkeni kibi, memleket Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ barıştırıcılarınıñ kirsetilmesi aqqındaki qararğa destek kösterilecegine işana. Merkel ise Normandiya formatı boyunca şerik memleketleri ileride de Ukrainağa qol tutacaq, dep qandırdı. Şunı qayd etmek ister edim ki, Ukraina şarqında iç bir buzlatılğan zıddiyet yoq. Almaniya Tışqı işler nazirliginiñ yañı yolbaşçısı bunı ğayet añlayışlı şekilde bildirdi. Bu, Rusiyeniñ suveren ve mustaqil devletke qarşı tecavuzıdır. Barıştırıcılarnıñ bütün territoriyağa mandatı, rus-ukrain sıñırınıñ kontrol etilmegen qısımınıñ nezareti ve qanunsız teşkilâtlarnıñ silâsızlanuvı boyunca munasip aqları olmalı. Qalğan meseleler uzlaşuv meseleleridir. Ve biz umumiy ğayretimiz ile oña irişmege ümüt etemiz. Munaşaqamız intensiv edi, bunı muzakere etmege devam etecemiz, sıqı bağdamız. Em Almaniya, em Frenkistan ileride de Ukraina ve Rusiyenen bu ağır vaziyetten çıqış qıdıracaqlar. Ukrainağa qarşı missiyağa, zaruriy şartlarğa uymağan missiyağa iç bir zaman qoltutmamız. Ukraina, Almaniya ve Frenkistan yetekçileri mayıs ayında muzakerelerni keçirecek. Körüşüv Rusiye prezidenti Vladimir Putinsiz keçecek. Bunıñ aqqında Petro Poroşenko ve Angela Merkel añlaştı, dep bildire Ukraina prezidentiniñ matbuat kâtibi Svâtoslav Tsegolko. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Telükesizlik Şurasınıñ oturışında Rusiye, Birleşken Devletler tarafından teklif etilgen Suriyedeki himiyeviy ücümlerniñ taqiqatı boyunca qarar leyhasını blok etti. Vesiqağa Telükesizlik Şurasınıñ 12 aza memleketi qol tuttı. Rusiyenen bir sırada Boliviya qarşı çıqtılar, Qıtay ise bitaraf qaldı. Öz nevbetinde Rusiye kendi qarar leyhasını taqdim etti, amma oña destek kösterilmedi. Suriyede himiyeviy silânıñ qullanılması halqara uquqnı qaba sürette boza, bu cinayetler içün mesüliyetli şahıslar ise cezalarnı körmeli. Bunıñ aqqında Ukraina Tışqı işler nazirliginiñ aprelniñ yedisinde Suriyeniñ Duma şeerinde etilgen himiyeviy ücüm aqqındaki beyanatında aytıla. O vaqıt onlarca insan elâk oldı, şu cümleden qadın ve balalar. Ukraina Tışqı işler nazirligi, öz silâsınıñ sınalavı içün Avropanı ve Yaqın Şarqnı poligonğa çevirgen Rusiyeniñ mesüliyetinde israr ete. Cezairde arbiy naqliy uçaq qazağa oğradı. Al Arabiya yerli telekanalınıñ malümatına köre, uçaqta qararnen 200 adam bar edi. Elâk olğan ve yaralanğan insanlarnıñ sayısı şimdilik tam belli degil. Uçaq Bufarik arbiy bazasınıñ uçaq alanından köterilmesinden soñ çoq keçmeden tüşti. Qazadan soñ yanıp başladı. Vaqia yerine acele yardım hızmeti ve qanun qoruyıcılar çıqqanlar. Dünya bankı Ukrainanıñ devlet borcuna dair öz tahminlerini eyileştirdi. Bu sene borc on fayızğa eksilecegi beklenile. Bunıñ aqqında maliye müessisesiniñ esabatında beyan etilmekte. 2020 senesine qadar tışqı borcunıñ meblâğı devletteki umumiy dahiliy mahsulatnıñ 68 ve ondan dört fayızını teşkil etecektir. Dünya bankı ekspertleriniñ esaplarına köre, yaqın eki yıl devamında Kiyev tışqı kreditorlarğa 8 milliard, içki kreditorlarğa ise on milliard dollar qaytarmalı. Bunen beraber müessise, Ukraina iqtisadiyatı üç buçuq fayızğa artacağını tahmin ete. New-York mal birjası rusiyeli Rusal kompaniyasınıñ alüminiy mahsulatını işletmekten vazgeçti. Bunıñ aqqında COMEX maden ticaretine dair birja bölüginiñ bildirüvinde beyan etile. Böylece, rus şirketiniñ işlep çıqarğan alüminiyi New-York meydançığında satılmaycaqtır. Salı künü London maden birjası Rusal alüminiyniñ satışını toqtatqan edi. Rusiyeli oligarh Oleg Deripaskağa ait olğan Rusal şirketi Aprelniñ altısında ABD Maliye nazirliginiñ sanktsiyalar cedveline kirsetilgen edi. Bazarertesi künü şirketniñ aktsiyaları Hong-Kong birjasında 50 faizdan ziyade ucuzlağan edi. Şirketniñ fiyatı Moskva birjasında da tüşip, bütün Rusiye fond bazarını aşağı tarttı. Rusiyeniñ gaznı siyasiy silâ ve melez cenkine para berüv menbası olaraq qullanğanını Avropağa Ukraina añlatmaq kerektir. Bunıñ aqqında Ukraina Tışqı işler naziri Pavlo Klimkin prezident Petro Poroşenkonıñ Berlin ziyaretiniñ neticesinde yazdı. Klimkin qayd etkeni kibi, Almaniyada daa da çoq insan şunı añlap başlay ki, cinayetçilerden gaznıñ satın aluvı Avropa Birligi içün tuzaqtır. Ukrain faili Volodımır Baluhqa açlıqnı toqtatmaq ricası ile Ukraina halq deputatları muracaatta bulundı. Parlament saytında basılğan mektüpte yazılğanı kibi, Ukrainağa sağlam qaramanlar lâzim. Baluh üç aftadan ziyade açlıq tuta. Kreml nezaretinde çalışqan mahkemeniñ qanunsız ükmü sebebinden narazılıq köstere. Ukrain, dersiñ, silânı saqlap tutmasında qabaatlana. Üç yıl ve yedi aylıq apis cezasına mahküm etilgen edi, istinaf boyunca müddeti eki ayğa qısqartıldı, uquq qorucılarnıñ fikrine köre ise, Baluh Ukraina tarafında ukrain tarafdarı olğanı içün taqip etile. Daa eki ay SİZOda Kreml idaresi altında çalışqan yarımadanıñ Yuqarı mahkemesi Hizb ut-Tahrir Aqmescit davasınıñ mabusları beş qırımtatarını iyünniñ on birine qadar apiste qaldırdı. Sahtelengen qabaatlavlar boyunca olar terrorizmde qabaatlanalar. SİZOda olar 2016 senesi oktâbr ayından berli buluna. Rusiyede Hizb ut-Tahrir teşkilâtı terroristik teşkilâtlar sırasına kire ve yasaq etilgen. Tevqifli qırımlılarnıñ imayecileri taqipni diniy ve siyasiy alâmetler boyunca etilgen taqip olaraq tanıylar. Rusiyeniñ İnternet taqiqatları agentligi, yani troller fabrikası, Amerika Birleşken Devletleri, Avropa ve Rusiyeniñ özünde de defalarca insanlarnı aldatıp, idare etmege tırışa edi. Bunıñ aqqında Facebook tesisçisi Mark Tsukerbergniñ şaatlığında aytıla. Olar Kongressniñ aşağı palatası saytında basılğan. Bugün Energetika ve ticaret boyunca temsilciler palatasınıñ komiteti onı diñley. Tsukerberg dey ki, 2016 senesi Amerika Birleşken Devletleriniñ prezident saylavları vaqtında cinayetçiler namzetlerni teşviq etmek ya da şıbalamaq içün sahte akkauntlarnı qullana edi. Facebooknıñ malümatına köre, eki yıl içinde tahminen 470 akkaunttan siyasiy institutlarğa işançsızlıqnı yaratmaq içün 80 biñden ziyade yazı yollanğan edi. Keçenleri Amerika Senatında diñlevler vaqtında çıqışta bulunğan Mark Tsukerberg vaqianı şahsiy hatası olaraq adladı ve qullanıcılardan malümatnıñ qaçuvı içün afu soradı. Bunıñ ile şunı da qayd etti ki, kerek olğanda qullanıcılarnıñ malümatına irişimi olğan bütün tabiy programmalarnı teşkirmege azırdır. We didn't take a broad enough view of our responsibility. Bu meselede olğan büyük mesüliyetimizni itibarğa almadıq. Bu hata edi, menim hatam. Afu sorayım, Facebooknı men tesis ettim ve onı idare etem. Anda olğan er şey içün cevapkârım. Kongress diñlevleri Facebook qullanıcılarınıñ şahsiy malümatınıñ qaçuvına bağışlanğan edi. Neticede 87 million insan aqqında malümat olarnıñ haberi olmadan Britaniyanıñ Cambridge Analytic şirketiniñ maiyetine keçken. Şirket saylav ve reklama kampaniyaları ile oğraşa. Zan etilgeni kibi, işbu malümatlardan 2016 senesi saylav neticelerine tesir etmek içün Donald Trumpnıñ ştabı faydalanğan edi. Dünyanıñ eñ qart adamı olaraq Yaponiyanıñ sakini Masadze Nonake tanılğan. O, 112 yaşını ve 259 künni toldurdı. 1905 senesi iyünniñ 25-inde Hokkaydo adasında dünyağa kelgen edi. Keçenleri Ginnes rekordlar kitabınıñ temsilcileri Muammerni ziyaret etip, oña sertifikatnı bergen edi. Yedi ağası, bir tatası, beş bala ve 18 torun ve torundan torunı bar. Yaşlığında kükürtli gidrogen çoqraqlarında yuvunmağa seve eken ve tatlı aşlardan vazgeçmey edi, şu cümleden dağ cilegi böreginden. Şimdi hamır mahsulatını siyrek aşay, bu kibi aş onıñ içün pek qattıdır. Ondan evel yaşağan adamlardan eñ esli-başlı olmaq içün yapon daa üç yıl ve 161 kün yaşamaq kerektir. Şimdi rekord onıñ vatandaşı Dziroemon Kumuragağa ait, o 2013 senesi 116 yaşında vefat etken edi. Sayğılı seyirciler, bugünge bu soñki haberimiz edi. Daa çoq malümatnı Ukrinform saytında ya da bizim uatv noqta ua saytında tapa bilesiñiz. Bizim Facebook ve YouTube'daki saifelerimizni de taqip etmek mümkünsiñiz. Sağlıqnen qalıñız.